Den, tadi udah belajar apa aja? Belajar huruf H. Tadi kita belajar huruf yang ke-6 itu H. Kamu masih inget gak yang waktu Akang dia ngajarin? Ingat, Apa aja? alif, Bukan alif, alif. Ya. Terus? alif, Terus? hamzah, Terus ba, ta, sa, jin, Jim. jim, Jim. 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 Nah, tadi mah huruf ke-6 H. Coba. H kecil atau H besar? Nggak ada H besar H kecil. Yang ada itu H sama H. Nah kebetulan yang tadi dipelajari itu huruf H. Coba contohin. Oke, Den. Nah, Yang gampang aja sukun Oh, dulu. sukun. Ah. Coba. coba. Enggak gitu. Ya udah. Untuk Mang Iding nanti belajar lagi aja ke teman-teman Nanti ya. diajarin sama saya Dede ini di terminal. Kenal ya. Ya, biar saya nggak malu sama anak saya. Ya udah, gimana kalau sambil ngopi kita bahas satu huruf lagi? Mau nggak? Siap. Oke, kalau yang tadi huruf H, sekarang berarti kita bahas huruf yang ketujuh. Nih, lihat dulu bentar. Nah, sekarang kita bahas ini namanya huruf Kho ya. Huruf Kho ini kalau tadi huruf H dia ada di tengah. Kalau ini ada di paling luar. Jadi tenggorokan tuh dibagi 3. Pangkal, tengah, dan terluar. Huruf Kho ada di sini. Ya. Nah, huruf Kho ini dia huruf yang tebal, tafkhim. Tapi pada kondisi-kondisi tertentu dia juga bisa menjadi melemah ketebalannya atau tafkhim nisbi, bukan tipis ya, tapi melemah ketebalannya. Saya contohin aja nih. Jadi sekarang mulai mainin rahang. Rahang tebal dan tipis itu kayak kita ngucapin gosok gigi. Gos, napas esnya itu dia rahang tebal natural, gos. Diam di sini. Gos, Kalau rahang yang tipis, gigi. gigi. Nah, kalau yang ini kadang tebal, kadang juga melemah ketebalannya. Saya contohin yang ini nih. Ini pakainya di rahang tebal dulu. A-nya tipis, karena yang A itu Hamzah itu dia hurufnya huruf tipis. Jadi bacanya A masuk ke rahang tebal. Bunyiin ah. Kayak ngorok ya? Ngorok siapa nih? Kayak ngoroknya dia. Emang ngorok Mang Iding gimana? Kan gitu. Huruf Ho itu nggak ada sangkut pautnya dengan ngorok. Kalau Mang Iding ngoroknya, oke. Kalau ngorok rahang tipis, oke. Tapi kan ngorok nggak gitu. Melainkan bunyi huruf Ho ini, dia seperti ini aja. Cobain. Oh. Enggak. Bunyinya lebih di gini nih. Nggak apa-apa. Cobain sekali lagi gini nih. Nah, masih ada udara yang ini terlalu berlebihan. Nah, itu dikit tuh, bagus tuh, lagi-lagi. Rahangnya tebal. Capek. minum dulu aja, nggak apa-apa. Ding, bisa nggak? Nah, dikit tuh, mantep tuh. Jangan terlalu dimonyongin. Nah, sekarang cobain dulu aja yang ininya. Cobain yang tipisnya ya. Nah, ini nih. Ini tadi yang melemah ketebalannya. Jadi rahangnya diubah. Yang tadi tuh Kalau ini diem digosok gigi. Ih. Iya. Lagi? Bentar, coba satu-satu. Iya. Nah, itu dikit tuh, bagus tuh. Terbaik, keren. Coba. Enggak kayak gitu. Perhatiin dulu. Tadi yang pertama kalau sebelumnya fathah dia bacanya Kalau yang sebelumnya tipis kasroh dia bacanya ih. Iya. Gak apa-apa. Sekarang cobain dulu yang domah nih. Dia bacanya sama tebal. Rahangnya didiemin aja nggak apa-apa. Nah, itu yang tebalnya bagus, tinggal yang tipisnya yang diperbaiki. Coba, saya contohin satu lagi ya. Ini bacanya saya langsungin semuanya.
ih, coba. Tipis, ih. Nah, oke nggak apa-apa. Nanti dicek satu-satu mana yang benar nih. Sekarang kita coba si huruf ho ini dia berharokat. Kalau di atas, kalau yang sebelumnya dibaca apa? A. Tapi untuk huruf yang ini dia dibacanya bukan A, jadinya O dia. Karena dia huruf yang tebal. Jadi bacanya itu ho. Keren. Berikutnya hu. Nah, lihat kita satuin hu. Wih, mantap, udah pada lancar ya, keren. Sekarang coba yang ini nih. Sekarang yang ada kasrohnya. Itu tadi rahangnya diturunin, melemah ketebalannya. Jadi bacanya ho, hi. Mantap, satuin ho, hi. Keren. Terbaik. Lanjut. Berikutnya nih. Ini dua-duanya fathah di atas. Bacanya ho. Sip, coba satu-satu. Dari sini dulu deh, Mang Iding dulu, baca yang ini. Enggak, ini di atas doma. Hu. Yang ini benar yang pertama. Mantap. Coba Mang Denny, ini di bawah. Keren, lanjut. Mang Otang. Mantap. Sekarang kita coba ke latihan ayat ya. Tenang, kan kemarin udah mulai, udah banyak latihan, harus terbiasa ya. Kita coba nih. Saya contohin dulu satu kali. Saya bacanya semuanya ya. Fa iza ja'atis soh. Coba. Ya udah, baca yang ini dulu aja. Soh. Nah, karena ini huruf ho-nya bertasdid, di situ tuh ada dua. Ho yang sukun sama ho yang harokat. Jadi bacanya ho-nya ditahan dulu. Soh. Coba satu yang berani, siapa yang berani? Coba. Saya. Boleh, coba. Keren. Mau coba lagi? Boleh. Mantap. Boleh. Bentar ya. Coba. Mau. Boleh dong. Tahan dulu. Terbaik. Gampang kan? Insya Yes. Nah, yaudah lanjut Insya Allah. ngopi dulu. Kang, ayo kita berangkat. Ayo.